Salut à tous, je voulais partager avec vous le problème de bruit, de sifflement d'air dans l'habitacle des Clio 4. La plupart des clients ont ce problème là et ça commence vraiment à me déranger, cette truc là. Dès qu'on commence à rouler un petit peu vite, ça commence à siffler comme je sais pas quoi. Là ça fait rien, mais vous allez entendre, c'est un bruit infernal. Là déjà ça commence. Écoutez bien, vous allez l'entendre. Voilà. Écoutez. Ça n'arrête pas en fait. Dès que vous dépassez les 80-90, c'est bon, ça commence à... Déjà si je fais comme ça, il y a moins de bruit de ce côté-là. Écoutez. Là j'étais à 100. Je sais pas si vous arrivez à entendre ou pas. Franchement, Renault, merci. Et j'ai regardé énormément de vidéos sur YouTube et apparemment je suis pas le seul à avoir ce problème-là. J'ai trouvé d'où ça vient le problème et j'ai une petite astuce. Vient de ça en fait. Donc cette vidéo là je vais vous partager le bruit et la prochaine vidéo je vous partage l'astuce.